Дзӕуджыхъӕуы патрулон посты службӕйы кусджытӕ ӕрцахстой, лӕгмарды кӕй азымджын кӕнынц, ахӕм закъонхалӕджы. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайадмӕ бахатыдысты Зоя Космодемьянскаяйы уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ. Уыдон хӕдзары къӕсӕрыл ссардтой кардӕй цӕф нӕлгоймаджы. Пъӕлицӕйӕгтӕ бынаты ӕвӕстиатӕй ӕрбалӕууыдысты. Бадзырдтой тагъд ӕххуысы службӕмӕ. Дарддӕр барадхъахъхъӕнджытӕ туджы фӕдтӕ цы фатермӕ цыдысты, уый басгӕрстой. Хӕдзары ссардтой фӕндзай фарастаздзыд нӕлгоймаджы, йӕ дзаумӕттӕ тугӕй амӕст, афтӕмӕй. Уый уым ссардтой кард дӕр. Нӕлгоймаджы балӕууын кодтой пъӕлицӕйы хайады. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дыууӕ нӕлгоймаджы хъӕбӕр нозтӕй фӕхъӕстӕ сты. Стӕй сӕ бадт хылмӕ расайдта. Иу дзы иннӕйы кардӕй барӕхуыста. Цы цӕф ӕрцыд, уымӕй нӕлгоймаг рынчындонмӕ фӕндагыл йӕ цардӕй ахицӕн. Пъӕлицӕйӕгтӕ хъуыддаг балӕвӕрдтой слестгӕнӕн комитетмӕ. Радхӕссӕг оперативникты уынаффӕмӕ гӕсгӕ рацыдыстӕм закъонхӕлдты бынатмӕ. Ссардтам дзы тугӕйдзаг ӕмӕ цӕф нӕлгоймаджы. Туджы фӕдтӕ амыдтой фатермӕ. Уырдӕм куы бацыдыстӕм, уӕд дзы ссардтам нӕлгоймаджы, йӕ дарӕс тугӕйдзаг, афтӕмӕй. Йӕ фарсмӕ уыд кард дӕр. Нӕлгоймаджы баурӕдтам ӕмӕ йӕ пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕрбаластам, цӕмӕй хъуыддаг кӕронмӕ сбӕлвырд кӕнӕм.